Turipfurije umwaka mushasha mwiza Abarundi bose, abo turi kumwe mu Burundi n'abari mu mahanga, tutibagiye n'abanyamahanga baba mu Burundi, abari mu bihe bitoroshe, abagwaye, abari mu mabohero. Turasavye Imana ibakoze k'ikiganza cayo kugira ngo twese dutangure umwaka dufise umwizero wo kubaho neza, maze ejo haza haze habe heza gusumba ejo hahise kuri twese. Barundi, Barundi kazi, bavukanye, inshuti z'Uburundi, turangije umwaka turi mu gahinda kadasanzwe kuko Burundi bwaraye busubiye guhekurwa n'abicanyi bo mu mugwi w'iterabwoba RED Tabara ufise icicaro mu gihugu cy'u Rwanda. N'ubu turasubiriye gutera ivyatsi abo bicanyi bahekura Uburundi, ibibondo ari vyo vyari Burundi bw'ejo. Turahojeje kandi imiryango yahekuwe, twongera turemesha abakomeretse, tubipfuriza imisuhuko ya vuba kugira ngo basubire ku kivi. Mu bijanye no gutuza uwo mugwi w'iterabwoba, twari tumaze igihe tuganira n'ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda ngo turabe ko bokwikubita agashi bagashikiriza ubutungane bw'u Burundi abo bicanyi, ariko twaraye tubonye neza ko ibyo twayaga kwari ukudusuka inkore ku maso, ahubwo bagumye babaha uburyo bwose bukwiye ngo badusamaze hanyuma batwubire. Nta n'umwe atabizi ko hampande yo gutikiza inganda mu 2015 ufashijwe n'ico gihugu nyene, uwo mugwi waciye uhungira mu gihugu cy'u Rwanda, uraharonkera inyigisho z'iterabwoba n'ubwicanyi. Abarundi, ntimuzokwibagira ko wahereye kugandagura abana b'imiryango mu Ruhagarika hariya mu ntara ya Cibitoki, none ubu naho bakaba bubiriye abenegihugu bo mu Gatumba. Ahacu ntacyo tutari twakoze kugira ngo turabe ko urwo ruhagarara hagati y'u Rwanda n'Uburundi rwohera, mbere n'amakungu ntivyabona kuko yadukeje igihe twebwe nyene twafata ingingo yo kugurura urubibe hagati y'Uburundi n'u Rwanda ngo abenegihugu b'impande zose bashobore gusubira kugenderanira. Turibuka akanyamuneza Abanyarwanda bagize basubiye kubona ikiyaga Tanganyika, basubiye kubona umukeke n'indagara. None utwo twigoro twose igihugu cy'u Rwanda rwemeye kubisubiza ibisi. Icyo twiyemeje ni uko tugiye gufata ingingo zose zishoboka kugira abana b'u Burundi ntibasubire kugandagurwa bunyamaswa n'ivyo birara. Dusavye Abarundi bose guhagarara amagabo kuko umutwe w'iterabwoba urasasiwe vy'ukuri ndava mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda. Ariko naho biri uko, ntiducike inkokora. Mu ijambo ry'Imana niho handitswe ngo imbere y'uko mutatana mugenzi wawe urabanza umusaba amahoro, ngo niyanka amahoro uratabaza abagenzi kugira bamuhanure, nivyanka naho Imana izogira icyo ivuze. None rero turasubiye gutera akamo ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda gukubita agatima mpembero, bikubita agashi, bigenze runtu, babone ko inzu y'umubanyi ihiye nagwawe ibigeramiwe. Abanyarwanda n'Abarundi barabana y'ingwe, ntaco bizoteza ko imbere ubwo butegetsi. Tugiye kandi gutaka amakungu n'abantu b'umutima ukunda amahoro kugira barabe ko bogondoza ubwo butegetsi butagira ubuntu kugira barekure abakuru b'abo bicanyi baze mu Burundi, hanyuma intahe bakubite mu gahanga. Nibatagati naho bamenye ko bariko bakwega akarambaraye, kuko bariko barema urwanko hagati y'abenegihugu b'ivyo bihugu ataruhara babishisemo. Barundi bene wacu, naho twahuye n'izo nyatsi, turashimiye abateramira amahoro n'umutekano bakorera muri ya nyabune igizwe n'abajejwe intwaro, abajejwe umutekano, abajejwe ubutungane n'abenegihugu, kuko kubera bo buraca bukira, ntawe uturuka buka ngo atahe bunyama. Amahoro n'umutekano bikwiye igihugu cyose. Iki gikorwa gisaba ko ata Murundi n'umwe yo kwiyonjorora hageze guteramira amahoro canke guhinda ikibiri co gutera iteka impetso yaduhetse, aribwo Burundi bwacu. Barundi, Barundi kazi, nshuti z'Uburundi,. Hampande yo guhangana n'ikibazo c'amahoro, twarabandanije urugamba rwo kugarukira ubutungane no gukingira agateka kazina muntu. Turangije umwaka Abarundi bose bidegemvya, bashobora gushira ahabona indongozi zibakorera nabi, ndetse biboneka neza ko ata muntu n'umwe mu Burundi ari hejuru y'amategeko. Mu bucamanza naho.